irsaq khar ghawr nae khardaef khoerkeuvni, Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr car jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, haeqgar ngamaf yur, haeqgar yawkeuv taq yawqghaq navluf Aqda Miqyaer-or, nawq-anr gaq-eu lafkhoer nawq-euq dawqpov tser laer oe taq mae. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr gaq-eu deuq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma aertaq lof-aer, haeqgar yawkeuv taq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav khawf, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq yawmuiq jeq bi keuvle lawr. Aqda Miqyaer-or, haeqgar nae danqbae-awr ngaq ha maqya jawr davle heu nawq laf khoer-aer naeq ma. Jawrsawr ngae Miqyaer-or, haeq lavcoeq lar lavshuq saqlar-eu maqmuiq saqlar-eu arjav law nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae haeqgar nae ngaq ha maq lafnyir baw tae dov dzae ma. Aqda Miqyaer-or, jawrsawr ngae yasiq tsawrganr lanqnaeq-awr, ghovshiq ghovshaw nya-ar nae nuima lafkhoer juir-eu taq-ar nae, haeq daefzir-anr gardanr coeq-ir ni zmq-ir-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nya-eu keuv nawr sheuqnaeq lawr. Yamaeq lar-eu haeq aqma narshir khoertav khawf, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq bifnaeq-awr, haeq aqyawf yangaeq yatmr lar nae khawf, aqyawf-euq yangaeq maeqlar nawr toeqciv naeq nae Miqyaer-or, haeq haeqgar narkhaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf ghovshaw nyani khawfni, haeq Aqda Miqyaer-or, nawr gar mr naeq-awr siq yawshawr saflar ngaq ha maq nawq-anr ghoe ma. Haeq nawr ngaq ha maq danqbae nae ganrcae cawqdeuq cawqdaq jov jav lawr khawf, arsaq saqmuiq nyani nawr ngaq ha maq nae jawr nae sheuqnaeq laf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoer Aqda Miqyaer nawq-anr shar ma. Aqmeq. Yawqghaq navluf mirtsaq nya mae de lawr. Car nya lar ma laq heu pe. Aqsur armawf hawni car nya lar-iq laf baqdir naeq aqser. Or tiq ghaq jawr nga, or nyiq ghaq jawr nga haeq smr ghaq. Nar lawr pawpav lawr, oe ghaq, ngar ghaq tiq ghaq cuiv cuiv lar dav mya de kof ghaq, ok. Jeq maqngar lawr, aqnymr car nya lar taef-a. Nar nar aqma nae sir nae saqma bur dawq lafkawv taef nae tiqpov par geuf ma lawr. Gar nymq-mr heujeq aqghoe tiq ghaq arlawr gar lar dav nae aqma nae sir gar lavsawq bif laer yamq taq-iq jeq. Nawr tiqjeqpaq ngaeq mar laf ghoe. Darbof tiqpov bi dae ma-awr. Or ghoe gar aqma nae sir nae darbof dae-awq. น่ารักมาก Haeqgar, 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 haeqgar. Ngaq-anr aqbur li nga laer taq-awr de. Aqli ma, miqcoeq ghofnya ghofnya aer-awq-a, kaqyaq nar lawr. Ngar aqli 100 เปอร์เซ็นต์ ma de. โอเค เราจะเรียนครอบครัวคริสเตียน จะเป็นหนังสือนี้ที่มีสองมืออยู่ข้างหน้า แล้วก็เราจะอยู่ที่บทที่ 33 Maeqbawq zawqjir arlawr. Kalizaq maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq-eu zawqjir gar aqlaf anr-a lawr. Aqlaf lafzaq lafma laer nyaeftaeq ha nae ur nga lawr lawr. Deuvma 30 de sanqbof myavpyawq 101 gar dzaw ma de tiqpyaq lawr. แล้วก็วันนี้เราจะเรียนสำหรับเลี้ยงลูก แล้วก็ฉันรู้บางคน มีลูกคนตัวเล็กอยู่ที่บ้าน บางคนมีวัยรุ่น บางคนลูกโตแล้ว Zaq-anr maeq-eu garkawv aqduimaf dzawgeuf lar ma arlawr. Aqjeq mirnae nar, aqduimaf heugar jawrluf heu tiqghaq navnav zaq yawtir jawr, tiqghaq navnav zaq zaqguq jawr, tiqghaq navnav zaq huiqlar-euq jawr mir-a lawr. แล้วก็บางคนมีหลานฮะ แล้วก็รู้สึกว่า คนไทยยังหาคนที่ Laqkhaq caer mir-aer lawqghaq jeq pyeuf nya lawr. รู้สึกว่าปัจจุบันนี้เลี้ยงเด็กไม่ค่อยง่าย เรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เคยสู้ก่อน แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องช่วยกัน บางทีลูกของคุณโตแล้ว แต่คุณจะช่วยคนในโบสถ์ที่มีลูกตัวเล็ก แล้วก็สอนเขาด้วย Aqnymr sarkaq-eu aryamq heulof-aer ngae zaqciq zaqcmr mr zawr shaq mir-a arlawr maqawq nya. Teumirnae aqdui aqjox-aer janrpaq nga laer dawqtawv dawqlanr lof laer maqmr nya khawf ni aqdui aqjox khmq nya paq nga, aqjox-aer janrpaq nga laer maeqnaeq laf-eu lof-aer aqdui dzawgeuf-awr nae lawr. Nar tiqghaq navnav nar, ngaq zaq huiqlar jir ma laer lawr. Tiqjeq jawr maqpar lof mir-a laer heujeq-aer maqngeur. Aqduimaf-euq siqnya-eu, nawr siqnya-eu, nawq-euq iqpaq lof maqngeur nar aqsurghaq-anr aqjox-aer maeq-ir paq nga laer maeq nyani gharduq khawf ngeur ma arlawr. Mawr jir maqlaq, bawqdzaq ghaq maqlaq, dzawq ma-awr. Zaq-anr maeq-eu garkawv de arlawr, zaq-anr maeq-eu laer gar tiq lafkhoer tiqkawv lof guiqlar ma ma-iq tiq nyiq smr. Zaq-anr Miqyaer-euq dawq maeq-eu-aq, guiqlanq myaq-eu tiqjeq mae. Zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqyawfmaf-aq, aqdir guiqlanq mae. Aqda ghaq tsawrkhav maqkhav lar minav-aer daefle-euq aqli deuq-aq, guirdeuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-euq kavmyaq-anr dur-eu mae. โอเค พระคำของพระเจ้าบอกว่า ลูกเป็นพระพรมาจากพระเจ้า พระเจ้าอยากให้ลูกเป็นพระพรในชีวิตของเรา แต่ถ้าว่าเราไม่รู้เลี้ยงยังไง ไม่รู้ใช้พระคำของพระเจ้าในใจ บางครั้งลูกจะทรมานเรามากกว่าเป็นพระพร Yaerbof lafkhoer taq-eu zaqdeuq-aq, guiqlanq mae, aqma aqda-euq guiqlanq mae laer lawr. Aerkhawf ni aqdui zaqciq zaqcu yawmuiq-aer maqmr nya ngeur nar, zaq khoer guiqlanq mae aer le khoer aqdui-anr guiqlanq pyeuf-aer nya nga lawr. Aqdui-anr khaeqlar khavlar-eu zaq pyeuf nya nga lawr. Naqbar nyiq tiq nyiq smr, zaq-anr dawq hawr-eu daefzir nae yamaeq naeq-eu mae. Kali-euq lafkhoer geurni yawdaef daef-awq. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu jeq-anr khawf, heuzir-anr maerjuir juir-eu deuq-anr khawf byaerdzae-awq. Mirtsaq khoertav jawr ngae, nuima taqnya-eu tsawrhaq dawqtawv, yawdawr dawr-aer daef-eu tsawrhaq hawr-eu, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. เมื่อเรามีลูกแล้ว เมื่อคลอดลูกแล้ว แล้วก็เราได้รับลูก บางครั้งเรารู้สึกว่า โอ้ อันนี้นี่เป็นรับผิดชอบยิ่งใหญ่มาก แล้วก็หลายครั้ง เมื่ออุ้มลูกครั้งแรก มีบางสิ่งเกิดขึ้นในอารมณ์ โอ้ ฉันจะเป็นคุณแม่ดีไหม ฉันจะเป็นคุณพ่อดีไหม แต่ขอบคุณพระเจ้า ในพระคำของพระเจ้าให้เรามาตรฐาน เราจะเลี้ยงลูกตัวเองยังไงที่จะมีสำเร็จ Aqduimaf zaq jawrle dzeur-euq ngeur nar, tiqjeqpaq pyur panq za-euq navmaqtser, nuima heulof tiqjeq-aer ghae mir-a lawr maqaer nya paq-aer. Arlawq nar, parhaw lef nar beu, ngar aqma aqda pyeufnya mae laf ler heu laer nar, aqjox-aer khawf arjir ngir cu huiq ma laer heujeq-aer saqle mir-a. Aqduimaf kaqzaq nar beu ngeur mir-a laf. Aqjeq dzaq nar arjir ngir cu huiq ma laer lawr. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq aqduimaf yawqhar yawqha laer nyaef suf-eu navmaqtser-aq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqdui zaqtsiq zaqcu aqjox mrpaq nga laer maeqnaeq laf-eu heu, heugar dzawgeuf-awr nae cu nar muiqdzaeq nga lawr. Naqbar smr tiq nyiq smr, zaq-anr maeq-eu deuq daefzir muiqlarni yalaejae-eu mae. Nawr zaqguq pyeuf gar tsawrhaq tiq ghaq-iq yaeqbawq tsaerlu-aer maqya aer maqya ghae ni yanr-awq. เมื่อเรามีพระคำ แล้วก็จะสอนลูกพระคำ ใส่พระคำในใจของลูก จะช่วยลูกเปลี่ยนแปลงเพื่อจะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ Aqdui yaerbof yaerdawq zmq-awr nae aqdui ha zaq-anr maeq-eu maeqdav-eu ngeur nar arlawq, zaq teu Yeqsur Kali lof-aer durlarni maqaer arlawq, aqdui ardawq narhaq gaqlarni gaqlerni maqaer aqdui maeq nya nga arlawq. ข้อ 4 Naqba oeq tiqnyiq sor, maeqzaq-aq aqdir Yeqsur-anr yasiq nya-eu mae. Aerkhawf, ngar maqshafdawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar jan-eu ghaq-anr ngar siqluf ma. Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq arnan khoernan keuvni aqyawf jeqhmq taqnya mae laer ngar siqduq ma. Ngar daefluf-eu-aq Kali mae. Ngar shir nar-aq jirjeuq mae. ที่สำคัญที่สุด ถ้าว่าเราจะสอนลูกสำหรับพระคำของพระเจ้า สำหรับพระเยซู ให้พระเยซูนำชีวิตของลูก เราต้องให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณครูก่อน ลูกจะไม่มีผล จะเป็นคำเปล่าในใจของลูก Aqdui-euq zaq-anr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maeq-awr bi dzaw par ma, bi daef par ma laer heulof laejae-aq yawmuiq nga. Aerkhawf heulof laejae-euq maeqhu aqdui jir ni, arlawq, aqdui jir ni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ya dzawgeuf-awr, myav-anr yabi mawrler nga zaq-anr maqngeur nar ngaeq taef-aer ngaeq-aer nae-aq ngaeq nya gar nae maqmr nya nga laer hawlar nga lawr, dzawgeuf duq maqpyeuf nga arlawq. หลายครั้งเมื่อเราเป็นเด็ก แล้วก็เราเห็นพ่อแม่ว่าเรา หรือพ่อแม่ทำบางสิ่ง บางทีเราหยุดแล้วก็เราคิดว่า โอ้ เมื่อฉันโต แล้วก็มีลูกตัวเองจะไม่ทำเหมือนพ่อแม่ Aqdui, aqma aqda aqdui ha-anr maeq ngae lawr, maqsiq. Yawqghaq yawq aqma aqda nawr jov-aer maqsiq arlawr ngaq nae, ngaqma ngaqda nar arhu lof-aer cu mirnae lawr. Heujeq nar heulof yamr mae bawr laer heulof maqmaeq naeqlaf-a. Dawrnaq-aer, daeqdaeq-aer, diqdiq-aer, arlawq nar nuima lafkhoer noeqlar mir-a lawr, khoer ngar huiqlar nar, heulof ghae aqma aqda maqpyeuf laer lawr, arlawq. แล้วก็เราคิดว่าเราจะทำดีกว่าพ่อแม่ของเรา แต่เมื่อมีลูก